على نور المبين حبيب رب العالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه وعن عقبة، ya. وعن عقبة بن عامر, lan saking Sayyidina Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu wa ardhah. Qala, dawuh sapa Sayyidina Uqbah bin Amir, "Sami'tu, tau krungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa hale utawi Kanjeng Nabi iku alal mimbari, ana dhukure mimbar, yaqra'u hale maos sapa Kanjeng Nabi." "Wa'iddu," nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, "wa'iddu lan cawis-cawiso sapa sira kabeh lahum krana araè adu, musuh. Bersiap-siaplah kalian untuk menghadapi musuh. Olahe cawis-cawis mastata'tum, mastata'tum, selagine bisa utawa selagine mampu sapa sira kabeh, min quwwatin, nyatane saking kekuatan, wa min ribatil khail, lan saking persediaan jaran. Oh, nèka Al-Qur'an nèka. "Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khail." "Wa'iddu lan nyawis-nyawisno sapa sira kabeh lahum krana araè musuh mastata'tum selagine mampu sapa sira kabeh min quwwatin nyatane saking kekuatan, wa min ribatil khail lan saking persediaan jaran." Al-ayata, nerusno sapa sira ing terusane ayat. Ala èlèng-èlèngo sira kabeh, ala èlèng-èlèng innal quwwata satemene kekuatan iku amrom, iku arramyu memanah. Ala èlèng-èlèngo innal quwwata satemene kekuatan iku arramyu memanah. Tello kali Kanjeng Nabi adhâbu tentang masalah arramyu. Ala èlèng-èlèngo sapa, ala èlèng-èlèngo innal quwwata satemene kekuatan iku arramyu memanah. Rawahu, nyritaaken hu hadis sapa Muslimun, Imam Muslim. Dari Sayyidina Uqbah bin Amir. Sayyidina Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu wa ardhahu, beliau mendengar secara langsung dari Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ketika Kanjeng Nabi bâdâ è attas mimbar, Kanjeng Nabi maos ayat, "Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khail." Bersiap-siaplah kalian dengan segala kemampuan kalian untuk menghadapi serangan musuh. Min quwwatin, daripada kekuatan, wa min ribatil khail, dan daripada persediaan kuda-kuda kalian. Persiapaghi kabbhi kekuatanna. Persiapaghi jhârânna, persiapaghi kekuatanna. Berlatih terus-menerus, jhâ' sampè' ambu. Ka ayat Al-Qur'an sè nerrangaghi tentang napa? Sanget dianjurkan untuk umat Islam nèka belajar memanah. Belajar maser memanah. Nèka ayat nèka. Karena moso nèka ta' bhâkal ambu terus-menerus untuk berusaha menyerang umat Islam. Dhâddhi mon mosona ghellâ' lengah, moso ghellâ' ta' bersiap-siap untuk menghadapi musuh, maka bânnè bhârâng ta' mungkin umat Islam nèka bhâkal èserrang ketika dalam keadaan lemah. Untuk mencapai kekuatan dâ' remma, ghi' bisa kekuatan nèka menggalang persatuan dan kesatuan agar supaya mempunyai kekuatan. Ta' mungkin orèng nèka andi' kekuatan tanpa bâdâ persatuan. Tutup. Terus. Oleh karena ka'dinto, bisa kekuatan nèka dengan cara fisik. Umat Islam harus sehat, harus kuat. Hah? Menggalang kekuatan dengan cara mencari kekuatan ke, napa, persatuan, bersatu umat Islam nèka. Nèka sampèyan onèng, tako'na rèng kafir ka rèng Islam rè sèttong. Tangèrèng. Tako'na orèng kafir dâ' orèng Islam nèka coma sèttong. Ta' tako' pa-apa polè. Jhâ' sampè' umat Islam rè bersatu. Karo jhâ' tok. Karena umat Islam nèka mon bersatu, karo ngadhebbhi Israel. Dhâddhi, usaha, daya, dan upaya segala kemampuan daripada orèng kafir, jhâ' sampè' umat Islam bersatu. Kelompok A nyerang kelompok B. Aliran A nyerang aliran B. Padahal padâ, Pangèranna padâ, Al-Qur'anna padâ, Nabina padâ, kiblatta padâ. Apa sè parlo èsalisèyaghi? Coma bhidhâ karo ta' senneng tahlil, sèttongnga tahlil, sèttongnga ta' endâ' manakib, sèttongnga manakib. Wuh, rèya mon haju ajihad wis. Mon parlo patang ngebom. Mangkèn sè terjadi sèra, sè èbom ya orèng Islam kèya. Sè ngebom orèng Islam, sè èbom orèng Islam. Karo rèya tok sè èkatako' bi' orèng kafir, jhâ' sampè' umat Islam nèka bersatu, jhâ' sampè'. Wah, mon bersatu, Pak, korang mosona, Pak. Pan-mapan rèng Islam, wuh. Ngakan pohong, tèla, obi. Bâ, karo èthok-karo sala, mungkin karo nacèna ghung-nangghung bi' mapit, sala pola. Kèng karo jhâ' tok, la, umat Islam ta' lem bersatu, Pak. Al-ittihad wal wahdah nèka ta' terwujud. Apa ta' mungkin? Mungkin, bilâ, wallahu a'lam. Bâdâ sè bhâkal mempersatukan umat Islam nèka bâdâ pada saatnya. Samangkèn orèng-orèng sè berusaha untuk menyatukan umat Islam, mempertemukan umat Islam, ngerukunaghi umat Islam, pastè dhâddhi incaran. Pastè dhâddhi incaran. Ya, mon kaulâ kan bângal ngoca' rèng karo sabârâmpa engko'. Kan kadar kaulâ jhâ' mongghu uwat karo uwat, lèma' uwat ghi' nyalur setrum. Bânnè orèng sè mampu mempersatukan antar negara, antar kota, antar, pas pakowa mon bâdâ orèng sè mempersatukan umat Islam nèka. Nèka rèya tok sè èkatako' bi' rèng kafir. Jhâ' sampè' umat Islam nèka napa? Bersatu. Mon bersatu, adâ' lèbât kabbhi. Nah, dari hadis nèka, pertama, ghi panèka dalil bahwa disunnahkannya terus berlatih bissiham, birramyi bissiham, yakni memanah. Karena atas sèttong napa nèka nyamana ayat, "Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khail," nèka adalah perintah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk selalu bersiap-siap daripada kekuatan dan bersiap-siap daripada kendaraan sè untuk menuju dâ' ka medan peperangan. "Ala innal quwwata ar-ramyu, ala innal quwwata ar-ramyu, ala innal quwwata ar-ramyu." Sampai tello kali Kanjeng Nabi, "Ketahuilah, sesungguhnya kekuatan itu adalah memanah. Kekuatan adalah memanah, kekuatan adalah memanah." Èsoro memperbaiki memanah, èsoro berlatih memanah, berlatih kekuatan, membiasakan untuk memanah. Nah, nèka dalam hadis lain Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam juga riwayat dari Sayyidina Uqbah bin Amir. Nèka riwayat dari Sayyidina Uqbah bin Amir dalam riwayat lain, Sayyidina Uqbah bin Amir qala, "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam," engko' tao ngèdhing Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Innallaha azza wa jalla yudkhilu bis-sahmil wahid thalathata nafarin al-jannah." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memasukkan tiga golongan ke dalam surga hanya disebabkan satu panah. Memasukkan ke dalam surga tiga golongan, tiga orang dengan disebabkan satu panah, bânnè tiga panah. Kalabân sèttong panah nèka bisa orèng ghellâ' nyabâbbhâghi tello' orèng maso' ka dâlem sowarghâ dengan cara satu panah. Sèttong panah. Sèra nèka? Pertama, صانعه يحتسب من صنعته الخير. Yang pertama adalah orang yang, kelompok yang pertama adalah orang yang memasukkan ke dalam surga, yaitu pembuat panah yang mengharapkan kebaikan daripada panah buatannya tersebut. Orèng sè aghâbây panah, ta' aghâbây panah kecuali mengharapkan kebagusan dari panah rèya. Lakon pajhât aghâbây panah. Dhâri aghâbây panah sèttong nèka, sèttong sè aghâbây. Aghâbây panah. Berharap engko' dhâri panah rè ihtisab. Yahtasib ihtisaban lillahi ta'ala. Karena berharap pahala besar daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' èjhuwâlâ panah rè bi' ko' èbâghiyâ dâ' orèng sopajâ bisa perrang. Engko' ta' bisa perrang, coma matoro'a sèttong panah. صانعه, orèng sè aghâbây panah, يحتسب من صنعته الخير, yang mengharapkan kebaikan daripada pembuatan panah tersebut. Sèttong panah, berarti sè aghâbây panah maso' sowarghâ. Nomor dua, dhâri panah sèttong nèka, sè bhâkal èpamaso' sowarghâ, والرامي به. Sè nomor dua èngghi panèka pemanah, orang yang memanah, الرامي. Dhâri panah sèttong nèka bisa memanah moso. Sè aghâbây panah, iyâ maso' sowarghâ, sè memanah jhughân maso' sowarghâ. Masya Allah. ومنبله. Sè nomer tello' èngghi panèka ومنبله. Orang yang membuat panah dan berharap dari panah tersebut kebaikan. Yang kedua, yang memanah, pemanah. Yang ketiga adalah pelontar anak panah. Pelontar anak panah. Tello' orèng nèka maso' sowarghâ kabbhi gara-gara sèttong panah. Sakèng dhâri ghâmpangnga nyarè ka sowarghâ. Dengan satu panah, Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal malebbhu orèng panèka maso' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. La, coma orèng sè andi' kaahliyan è dhâlem memanah, laju orèng ghellâ' meninggalkan napa memanah, biyasa ngalatè jhârân, biyasa ngalatè panah, terros abâ'na sengka. Dhu, adâ' ollèna alatihan panah rè, adâ' ollèna alatihan jhârân rè, sambu bhâi la. Apa? Padahal sunnah untuk melatih jhârân jhughân memanah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jhughân Sayyidina Uqbah bin Amir sè ngriwayataghi hadis nèka, beliau adhâbu, "من تعلم الرمي ثم تركه فقد عصاني," can Kanjeng Nabi. Riwayat dari Sayyidina Uqbah bin Amir Al-Juhni. Barang siapa yang pernah melatih memanah, lalu kemudian orang tadi itu meninggalkan memanah, "من تعلم الرمي ثم تركه," dia berlatih memanah, "ثم تركه," kemudian dia meninggalkan panahnya, "فقد عصاني," maka benar-benar telah bermaksiat kepadaku. Berarti orèng rè la meninggalkanku. Orèng rè berarti telah menyakitiku. Bisa jadi عصاني, yakni أي آذاني. Orèng sè lihai mamanah terros ta' ghellem mamanah polè, فقد عصاني، أي آذاني, menyakitiku, mengingkariku. Berarti orèng rè ta' endâ' ka engko', can Kanjeng Nabi. Orèng sè berlatih mamanah terros ètinggal panana nèka, berarti orèng ghellâ' ampon manyakè'aghi ka atèna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Jadi, setiap saat kulâ sampèyan kodhu andi' jiwa-jiwa jihad rè bâdâ. Karena pasti aperrang, Pak, dhunnya rè, Pak. Mangkèn nèka perang dingin ghinangan. Perang dâlem kampowan, kèng ngokos. Dâ' iyâ la. Pastè jihad rè kodhu neng dâlem ditanamkan sedini mungkin jiwa-jiwa jihad dâ' ana' nè kodhu bâdâ, untuk membela agama rè harus bâdâ. Karena musuh agama rè selalu bâdâ. Jhâ' sampèyan beranggapan agama rè adâ' mosona, jhâ', jhâ' bânnya' mosona Islam nèka. Perusak-perusak Islam nèka bânnya', sè ngancam Islam nèka bânnya'. Marghâna soro ana' soro berlatih kuda, soro melatih memanah, sopajâ bâdâ persiapan untuk menuju ke medan peperangan. Bilâ, wallahu a'lam, jhâ' ngabâi perrang. Ta' osa ngabâi perrang, ta' osa bom-ngebom ta' ro-karowan, dântè' bhâi la. Mon pajhât sampèyan la ta' talatèn, bilâ sè perrang jâ ko' jâ' toron mongghuwâ. Ta' talatèn ko'. Dâ' norjo nyarèna cènor ko' la. Ta' osa ngabâi perrang, ta' osa ngabâi kisru, tettep perrang nèka pastè terjadi bilâ, wallahu a'lam. Karena sè jelas anjuran wa a'iddu, untuk persiapan. Dhâbuna Ghustè Allah, "Wa a'iddu mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khail." Persiapaghi, kakowadhânna bâ'na persiapaghi. Lho, mon pajhât orèng jâ' aromasa aman, anu apa naghârâ ngabâyâ tentara, polisi, TNI? Mon pajhât aromasa aman, Pak. Berarti kan untuk keamanan negara ini butuh kekuatan, butuh latihan. Bâdâ pasukan jet tempur, pasukan rudal, pasukan katak, pasukan rowa, pasukan rèya. Karena untuk menjaga keutuhan NKRI nèka, sehingga karena moso nèka setiap saat bâdâ sè bhâkal nyerang Indonesia nèka. Terus agama adâ' sè nyerang, bo. "Walan tardha 'ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Ghustè Allah sè adhâbu, "Walan tardha," lan maso' dâ' ka fi'il. Ridha, radhiya, walan tardha. Maso' dâ' ka fi'il, walan tardha, ta' bhâkal maso'. Fi'il mudhari', walan tardha, ta' bhâkal ridho. Lan maso' dâ' fi'il mudhari', ta' bhâkal ridho selamanya. Angka daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Yahud wan Nasara, orèng Yahudi bân orèng Nasrani. Sampè' bilâ? "Hatta tattabi'a millatahum." Bohong, wallahi, co-ngoco mon bâdâ orèng kafir salut ka orèng Islam rè, Pak. Mon pajhât salut maso' Islam rapa? Careppak mon bâdâ orèng non-muslim di luar Islam tapè ghawo' ka Kanjeng Nabi, mengakui kehebatan Kanjeng Nabi, tapè ta' maso' Islam, ta' iman ka Kanjeng Nabi. Ta' mungkin. Mon la ollè hidayah, tertarik ka Islam, pastè iman dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Ghustè Allah sè adhâbu, ya artèna dâ' remma rèya, Pak. Coba jhâ' la bâdâ ayat, Pak. Anu, dâ' remma. Ila rèya ayat la, "Walan tardha 'ankal yahudu." Silahkan berbisnis bi' orèng kafir, silahkan. Atatangghâ bi' orèng kafir, monggo. Akanca, ngèrèng, terserah. Lah sampèyan nè'mat, sampèyan akrab bi' orèng kafir, tapè amoso padâ Islam, ma' kok. Ayat kemma sè èangghuy, Pak? Ayat sè kemma? Amoso padâ Islam, ma' akrab bi' orèng kafir. Ayat sè kemma sè èkèbâ'â? Kanjeng Nabi aperrang saghâmè' sampè' 26 paperrangan bi' orèng kafir, kok. Jhâ' mes-lemmes ra dhâddhi orèng, jâ. Pas mo bâdâ sar-kasar dâlâ. Kasar jâ bâdâ parlona kèya, kasar-kasar parot, nya' parlona. Tèmbhâng alos-alos budhun, yâ mornang kakè. Akalènjhârân. Sakalè-kalè jâ semmo sangar dâlâ, Pak. Sè pentèng ngajhâk orèng rèya tako' ka Ghustè Allah. Jhâ' ngajhâk orèng rèya napa untuk membuat kerusuhan, kaonaran neng dhisana terlebih neng dâlem. Cintaè aghâmana. Aghâma rè sè èkabâkè matè, Pak. Dâ' remma ngoca' agama tidak akan menjamin orèng maso' sorga. Terus apa parlo noro' aghâma? Apa parlo noro' aghâma? Cintai agamamu, cintai rasulmu, baca kitab sucimu, kerjakan perintah agamamu. Yâ, noro'a ka tokang ngetrek jiyâ, supirra trek sokor la bhendher oca'na, tèmbhâng rèng ahli èlmo kèng ta' bhendher oca'na. Lah, mon aghâma rè ta' menjamin orèng rèya salamet, aghâma rè ta' menjamin orèng maso' sowarghâ, lah terus apa parlona beragama rèya? Jhâng aghâma nèka sè nyalamettaghi dhunnya, nyalamettaghi sampè' ka alam akhèr. Bâdâ orèng Islam kèng ta' ghenna kalakowanna, jhâ' pasala Islamma. Orèng sè ta' ghenna, Cong. Ngèdhing kopèng kakè. Islam padâ Islam atokar, bânnè Islam sè kalèro. Orèng sè ta' bhendher. Islam ngèco', Islam mabu', Islam azina. Bânnè Islam sè sala. Wah, umat Islam jâ. Remma mon neng Hindu rèya adâ' pegghâdhân, neng Islam pegghâdhân. Lah, jhâ' sala'aghi Islamma. Islam ta' ngalarang, kèng coma palèng abghadul halal ilallah at-talaq. Bânnè ngalarang Ghustè Allah, kèng Ghustè Allah ta' senneng. Bahkan aras nèka goncang mon bâdâ orèng apegghâdhân. Akabin neng aghâma laèn adâ' pegghâdhân, kèng selingkuh ta' apa-apa, iyâ la padâ bhâi. Oleh karena ka'dinto, orèng sè ta' andi' semangat è dâlem berjuang aghâma nèka bahaya, Pak. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Man mata wa lam yaghzu, wa lam yuhdits, wa lam yuhaddits nafsahu bil ghazawati." "Man mata wa lam yaghzu wa lam yuhaddits nafsahu bil ghazwi, mata ala syu'batin min nifaqin." Al-hadits aw kama qal. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Barang siapa yang mati belum berperang," ghuli sampèyan ta' perrang, "dan tidak pernah bercita-cita untuk berperang, tidak terbesit dalam hatinya untuk membela agama dengan berperang, mata ala syu'batin min nifaqin," maka orèng nèka ongghu-ongghu telah mati dalam keadaan cabang daripada kemunafikan. Matè munafik orèng, coba. Matè munafik orèng ta' endâ' perrang nèka. "Man mata," bâlina polè, "man mata wa lam yaghzu," barang siapa mati belum berperang, "wa lam yuhaddits nafsahu bil ghazwi," dan di dalam hatinya tidak terbesit untuk membela agama bil ghazwi, dengan perang, faqad mata, wa mata, faqad mata ala syu'batin min nifaqin, maka orang tersebut mati dalam keadaan syu'batin min nifaqin, yaitu cabang daripada kemunafikan. Matè munafik orèng jâ. Terros dâ' remma mon orèng matè munafik? "Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar." Orèng sè munafik nèka kennengnganna apoy naraka. Ta' osa nyacat aghâmana orèng, ta' osa. Karna mon sampèyan nyacat aghâmana orèng laèn, berarti aghâmana sampèyan ècacat dhâggi' bi' orèng laèn. Ta' osa nyacat Pangèran orèng laèn. Karna mon sampèyan nyacat Pangèran orèng laèn, maka Pangèran panjhennengngan jhughân ècacat bi' orèng. Ta' osa, tettep lakum dinukum waliyadin. Tang aghâma, tang aghâma, aghâmana kakè, aghâmana kakè. Ta' osa campur aduk. Islam tidak pernah mengajarkan kekerasan. Islam tidak pernah mencari musuh, tapi Islam tidak pernah gentar menghadapi musuh. Islam tidak pernah mengajarkan bikin gara-gara, cari gara-gara, tapi jangan coba bikin gara-gara. Dâ' iyâ, la. Jhâ' la-nyala ka orèng, kèng mon èsalaè. Dâ' iyâ. Paham? Patoron calorèn, jâ. Patoron anona jâ, dâ' la, dâ' remma sè, sè la ngèkè' ghighi dâ' rèng ko'. Jhâ' mes-lemmes dhâddhi orèng. Atatangghâ ta' pa-rapa, akanca silakan. Kèng urusan aghâma laèn, Pak. Arè untuk akhèrat, rèya. Arè untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhinèng bâdâ kanca orèng di luar Islam, ta' masalah. Atatangghâ ta' masalah. Bahkan masjid berdempetan bi' gereja, arapa? Ta' masalah. Kèng jhâ' sampè' sampèyan asalawatan lem gereja. Uwè la dinah bâcaan dhisa la gereja, la gereja, masjid la. Ghi' korangan kennengngan, ta? Sampèyan ta' osa maca maulid dhibi' neng gereja, ta' osa, lanu apa? Sè orèng Kristen ya ta' osa maca Haleluya bârâ' neng masjid. Lakum dinukum waliyadin, korang toleransi, ta, Pak? Sè endâ' kopi ya kopi, tè ya tè, ta' osa pur-campur, tamba tè kennèng ènom, kopi bi' tè campur jiyâ. Sè endâ' paè' ya paè', endâ' manès ya manès, kan nyaman. Apa sè parlo èperdebataghi? Agama tidak akan menjamin orang selamat. Agama tidak akan menjamin. Loh, mon agama rè ta' ajamin selamat, anu apa agama? Anu apa memeluk agama? Mon pajhât agama, apa polè menganggap ada agama yang lebih hebat daripada agama Islam? Ya ngallè bhâi ka agama laèn. Ta' osa bâ'-nyobâ'âghi agamana. Ngallè ka agama sè èangghep sampèyan lebih bagus daripada agama Islam rèya. Beres. Wah, agamana sampèyan nèka hebat, mengajarkan kasih sayang, belas kasihan. Islam rè anu, ta' osa ma' coma ghi' Islam. Pinda bhâi kakè ka agama laèn. Beres, selesai. Nèka, bânnè kaulâ nas-manas sampèyan enten, Pak. Kèng orèng mola ta' andi' cemburu untuk agama. Sampèyan ka binèna cemburuan, kok èsalaè orèng ngamok. Arapa? Boh, engko' cinta ka binè. Ana'na èsalaè orèng, sampèyan ngamok, polana dârâ dhâghingnga sampèyan, ghântonganna atè. Arapa agama èsalaè ma' neng-neng? Ta' andi' cemburuan urusan agama. Agama èsalaè, mèsem. Oh, ta' apa-apa. Dimaafkan, dimaafkan. Sapa sè memaafkan? Sè agama, agamana Ghustè Allah. Tèghâl masè colo' kaulâ ta' paju, Pak. Colo' kaulâ, kaulâ la pon ta' kèra toro'. Kèng tetep menyampaikan kebenaran. Yâ rèya la resikona ghi' kabâji orèng. Wo, kerras monjhâng jiyâ. Yâ wè, monjhâng kerupuk ayam bhâi la. Orèng rè nga' dokter. Onèng dokter sampèyan. Dokter jiyâ mon ngadhebbhi pasèn, kodhu tao, oh, pasèn rèya cengkal. Yâ kodhu kasar jâ' pasèn. Eh, nga' lho. Akakè suntik, anu, wah, kodhu kasar, Pak. Operasi, ta' bisa mon ta' operasi. Aja, Dok, èman, Dok, mon operasi, anu. Oh, yâ wis, ta' apa-apa la, ta'. Yâ matè kabbhi. Kodhu, dokter kasar jiyâ kodhu. Mon ta' bisa, harus operasi rèya. Mon ta' operasi, tumor bâ'na, mon ta' èbuwâng dhâghingnga bâ'na, bahaya. Adhu, enjâ', Dok, èman tang tumor, Dok. Enjâ', la, dâremma sè èman, mè' èman ka tumor. Harus operasi. Oh, arèya ta' patè berat penyaketta, cokop obat jalan, wis. Hati-hati di rumah ya, makan teratur, istirahat yang banyak, minum air putih. Nih, obat jalan. Harus diminum tiga kali sehari, jangan sampai telat. Oh ya, terima kasih, cokop. Bâdâ coma èparèksa tok. Ta' èberri' obat karo berri' dlubâng, yâ, yâ, ngè, resep nyamana. Cokop. Moh, mon sè sara rowa. Èlonga selang, dinna' selang, dinna' selang. Oh, ta' apa-apa, enjâ'. Bâr-masabbhâr, yâ ta' bisa, Pak. Yâ, ngadhebbhi orèng sè nga' nèka kodhu kalabân cara operasi kasar berarti. Bâca apa yâ bhuto kasar. Kasar tok, yâ ta' senneng. Dhâddhi, mon sampèyan kasar è dâlem urusan pribadi, yâ jhubâ', tapè kasar è dâlem urusan aghâma rè bagus, Pak. Bagus. Sehingga aghâma ta' ghâbây maènan, pona, ta' ghâbây lawa'an, ta' ghâbây, mangkèn palawak-palawak mangkèn kan adâ' sè loco. Bânnèyan bi' Dono, dâ' rowa, pajhât la mornè ajhâling orèng jâ lo-loco. Satèya rè aghâma ghâbây bahan tertawaan. Aghâmana ghâbây con-locon, Pak. Arapa? Karena la ta' èkatako', umat Islam ta' bersatu. Ta' bersatu umat Islam. Madrasah bi' madrasah amoso. Langghâr bi' langghâr ta' nyapa. Dâremma jâ'. Oh, bangun bhâi. Sè bangun, bangun polè langghâr tèmor. Oh, modhâ'aghi pangajiân kadâ', mompong bârâ' ghi' ta' modhâ'aghi. Waduh. Langghâr bi' langghâr ajib amoso. Pondhuk bi' pondhuk la amoso. Apa parlona? Jhâreng untuk kekuatan aghâma. La mon la bâdâ unsur napsona ka pribadi, ampon pona. La tersisipi nga' nèka, ta' dhâddhi. Bânnè untuk li'i'la'i kalimatillah, bânnè untuk menegakkan agama Allah, bânnè menghidupkan agama, tapè hidup dari agama. Paham, ngghi? Bânnè menghidupkan agama, tetapi hidup dari agama. Bukan menguntungkan agama, tapi untung daripada agama. Bukan membesarkan agama, tapi besar dari agama. Abâ'na dhâddhi rèng rajâ kalabân abhândhâ aghâma. Surban, tasbih, abhândhâ aghâma. Padahal abâ'na terro dhâddhi rèng rajâ. Kaulâ ta' ngarana enten, kèng bâdâ sè model rèya. Majelis èbukka'. Wah, congo' sè dâteng. Aèbuwân, Cong. Mon majelis bâ'na apa cè'-kècè' jâ. Majelis Jumat sore nè ghina sobbhu rowa. Apa kelas cè'-kècè' jâ. Congo' sè dâteng tang dhi. Tor-montor tok. Kakè, sepedaan pancal maji Bu Serorong, sepedaan montor pancet. Sepedaan pancal bhâi, malè katèla' samo gaya ko. Remma sampèyan. Masya Allah. Ya. Nanti orèng sè ta' dâlem atè ghellâ' ta' senneng aperrang munafik nèka, Pak. Munafik. Ya, dhâddhi kabbhi bâdâ èlmona. Mala sabâgiyân ghuru dân kaulâ adhâbu, "Nè' kon ndak iso cinta nang murid, ndak iso sayang nang santri, koyo' dhinè kon menyayangi, mencintai anakmu, ojo buka santri." Habib Ali Al-Habasyi, setiap malam tak pernah sarèn Habib Ali Al-Habasyi ini. Jam 12 mokka' labâng, sampè' beliau bân keluarga, bân pottra, bân rajina ngalabâr neng dâpor, è adâ' nèka bâgi ka santrè. Beliau mengalah. Santrè soro sè ngajhi nèka sabâ' neng gandho'. Beliau ngala bâdâ è dâpor bi' keluargana. Habib Ali Habasyi, ketika beliau èpatoro'è santrè, èbukka' labângnga, ècongngo', bâdâ sè ta' bhendher sapon, èpateppa' sapon. Lebbhu polè ka dâlem. Ta' abit kalowar polè, ècongngo', bhântal bâdâ sè lopot, èpabeccè' bhântalla. Dhâggi' bâdâ polè rengngè', bâdâ polè obât napa sè mengganggu dâ' istirahatta kanca nèka, tutup polè. Terus-menerus, lem samalem sanèka. Yâ, mon engko' soro dhiyâ togu na'-kana' nyongngo' ghurana. Adhu, la jhâ' èngghi molè, Cong, molè, Cong. Bânnè tang nyeng-ngenyeng, bân bânnè tang pèkè-pèlè, molè, molè, molè. Ajâ èkasakè' marghâ bâ'ân engko'. Bângkor nyongngo' Wahib Bunari nyongngo'. Ta' èbângkangè ontong bi' engko' bân. Èngghi Habib Ali Al-Habasyi. Sarong bâri' sabukka', tutup. Dhâggi' oso mangèn, Bu, tutup cendhelana. Mon engko', mon ta' èrèt-sèrèt kakè ontong. Kaulâ mon nyaghi na'-kana' nè sakarepan, Pak. Keluantar, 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 dâ' iyâ malè dhuli jâgâ. Dhâddhi, mon ta' bisa sayang ka santrè sebagaimana menyayangi anak, ta' bâgi bukka' santrè. Sayangè kadâ' santrèna, baru dhâggi' bukka' mondhuk, bân. Mon ghi' enga' rato bâ'ân. Dhâddhi enga' rato, dhâddhi andi' santrè jâ enga' rato. Cong. Wah, iyâ. Cong. Wah, iyâ. Dhâddhi enga' rato. Ngghi, rèpot mon nga' nèka. Ghi, ghulâ nèka, Pak, ghulâ, ghulâ. Ngghi. Asaèn, dhi-rowa la. Sapoèn. Hajâ ngepel dhibi', hajâ èkalèngkaè, hajâ nabâ', hajâ. Sè pacè' santrè kona ya ta' padâ bi' gus kona. Lha, gus satèya bi' ta' padâ bi' santrè satèya. Mon satèya ngala dâ' iyâ, jâ, ana tamba ko'-nongko' jâ' la pola. Masih bâdâ kèyaèna, dâmma kèyaè, dâmma bân kèyaè, dâ' iyâ. Cè' la kèyaèna. Santrè apa, yâ? Mon saongghuna sombut, yâ sombudhân ngobu ètèk ra apa? Yâ iyâ, ètèk kennèng juwâl tellor ra. Juwâl dâging, tellorra ghânèka sè, tellor anan ghânèka, yâ. Yâ, tamanco' mandiman, samongghâ ta' kennèng juwâl. Yâ, mon sombut-sombudhân ngobu ajâm kandhâng, ro ayam potong, ayam bertelur. Ta' kèkèt, ta' apa. Èpakanè na' tellor, juwâl tellor. Mon tellorra kakè sapa sè ajuwâl, sè mellèya? Sanèka. Nah, dhâddhi napa nyamana nèka baperang, malè ta' ghulâ kan ngèkè' ghighi dhâddhi di-budina semmo cair, Pak, dina, Pak. Ya, tetep harus, anak nèka harus èdidik sedini mungkin untuk membela agama, ya. Untuk arè aghâma, Cong, jâgâ aghâmana kakè, na'. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Jhâ' tè-matè kecuali matè kabâdâ'ân Islam. Pakowat, tegghu' Islam rèya, na'. Jhâ' sampè' kamalengan Islam, jhâ' sampè' takèco' Islam, jhâ' sampè' karampokan Islam, karena rampok Islam bânnya', malèng-malèng Islam bânnya'. Penjahat-penjahat Islam rè bânnya' sè bhâkal ngerongrong bâ'ân. Engko' matè, bâ'ân kowat Islam, ajhâr lebbi mabhunga engko', na', tènèmbhâng bâ'ân soghi tapè aghâmana bâ'ân car-kalacèr. Sanèka, Pak. Ya, dhâr-moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, dhâr-moghâ kaulâ panjhennengngan lamon dâpa' ka omor, dhâr-moghâ sèdhâ kabâdâ'ân Islam, kabâdâ'ân iman. Amin. Husnul khatimah. Amin. Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli afdhala shalatin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, adada ma'lumatik wa midada kalimatik. Dzakaraka wa dzakaradz dzakirun wa ghafala an dzikrika wa dzikrihil ghafilun. Allahumma shalli afdhala shalatin ala as'adi makhluqatik Sayyidina Muhammadin wa sahbihi wa sallim, adada ma'lumatik wa midada kalimatik, kullama وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك. الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. قطر أنثى وذكر. وفقنا ووفقهم لما لن كرما وارزق الكل وأخلاء أتقياء علماء نحظى بالخير. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون. كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر واستر وأنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الأهل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن يا الله، فحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا شفيعنا رسولنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها، خصوصا مهاجرنا الله أحمد بن عيسى وسيدنا علي خليل قاسم الفقيه المقدم، جميع ساداتنا آل باعلوي، خصوصا أرواح مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني وأصولهم وفروعهم، ثم صاحب هذا المقام جعفر وزوجته الوالد أحمد خالد وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. الذين ولا الضالين، آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا أنت التواب الرحيم، وارحمنا يا أرحم الراحمين، واغفر لنا يا خير الغافرين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.